Ibár mazé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam loi Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu loi 3 din 3 ret accíl de. E gañt ibár mazé ibáre hoó de Garos Sóur, ibá Mokkar mazé zeéñtte niki kafer ókkole kotol goríbolla tuwar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Naser Saudi Arabottu. Aijja tuáñráre endilla ekkán zaga ziyarot goráiyum, ze zagar mazé niki Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam hijrotor cúrur mazé 3 din 3 rait uggúa gañtor bútore zibá accíl, ibár nam óiye de Garos Sóur. Yián Kaba Córifottú takriban 3 kilo 4 kilomitar dure Allar gór loiyóre, ziyánor mazé niki, yani, Abu Bokkor Siddikor dua fúañti accíl, ziyán niki añár fisóttu dekór tuáñra, yá ail gas uggúa, yiántu uçíyum, tuáñráre ek ek zaga zasé alok alok gorí deháiyum incáallah. Toi bade video skip no goríba, zodi faro de óile báindoré share goríba. Endilla Islami tariki video Saudi Arabot saito mone hoó de óile añár channel ore subscribe goríba. Toi bade aiyó cúru gorí, bismillah hoiyóre, yalla. Ei bái ain, bóin ain, tuáñrar ekkán añár request, añár video re tuáñra hon hon decóttu, hon hon zagattu soódde, please meherbani gorí comment or mazé lekí diba buli acá gorí, zendilla niki añáttu yó kúci lage. Toi ya ze zagagan dekór, yián ibá óiye de Jobol Sóur, ibár uore zibá uggúa gañr asé, zibár mazé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam 3 din 3 rait accíl, zeéñtte niki Mokkar kafer ókkole kotol goríbolla tuwar. Toi yar age zibá video tullí, ibá óiye de Jobol Nur, zibár mazé niki Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor uore foóila Kuran e zobinor mazé nazil óiye, ibáre hoó de, yani, Jobol Nur, ibár mazé zibá uggúa gañr asé, ibáre hoó de Garul Hira. Toi ya zibá dekór, ya tuáñráre incáallah zibá deháibolla zai, ibáre hoó de Garos Sóur en hoó. Zendilla niki, ibá hon bosór en hoito sailé history mazé aiyé, nobuwotor 13 bosóror mazé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore, Mokkar kafer ókkole plan banaiyé de, yani beggún zedún niki Mokkar mazé kafer ókkol asé, hár kobilar zibá sóddar asé, ibá beggún de asé boiyóre, tará meeting goríyore, kiyé hoó de kotol gorí felaiyum, kiyé hoó de oinot fura diyum, kiyé hoó de ziyól mariyum, endilla endilla de asé, ezzon ekkán ekkán faisala der. Étunor mazé zibá niki kaferor sordar dhoóñr Abu Jahilla hoó de ibá, tuáñra beggúne sinó, íte de asé Bodoror lorair mazé haça háiye jahannamot giyói. Toi íte akérittu faisala diyé de hondilla en hoito sailé, hár kobilattú uggúa uggúa de asé nojuwan hoiccá ókkol neelo ekkán ekkán toluwar loiyóre Muhammadore kotol goríbolla, zendilla niki Bonu Hácime abbar loutiyóre bodola loi no fare, hár gobilattú zodi uggúa uggúa neelile, gobila en hoito sailé hár guccittú. Toi étunor mazé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore Allah subhanahu wa taalaye zanai diyé, tuñí de asé, yani, hijrotolla neeli zogói. Ze raitor mazé niki Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam hijrotolla neelibo, édin raitta Mokkar kafer ókkol sairó dhahattú toluwar loi tíai táikke kotol goríbolla. Étunor mazé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame Ali bin Abu Talibore hoó de, tuñí añár bistarar mazé aññí ziyót neçi yór mazé neço, beinna fozor óile eçé hotún maincór amanot asé, zar zar amanot tin tare tare beinna gosái diyo, aññí hijrotolla neeli zaiyum buli hoiyóre, zetúnot neeler, étunor mazé sura Yasin fori neille, Allah subhanahu wa taalaye kafer ókkolor sogor mazé, yani, fatti di félaiye, ódottu neeli giyé de no deké. Neeli baade giyé hoçé, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam giyé de hoçé, yani, Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhur górot zai, ibáre yó fúañti loiyé, loi baade ze faáror mazé niki tuáñrar history hoóir, faár ibár uzu rowana óiye, ibár mazé rowana óiye, aite aite eçé foijjonto foóñiccé goi, zibá niki Garos Sóur buli hoó, tuáñrare incáallah muúmikká zaiyóre deháiyum, hañsé aiccé, toi eçé foijjonto foóñiccé goi. Étunor mazé Mokkar kafer ókkole beinna uçí tuwar, foolor dhoilla ói giyói, tará tuwar hoóñikka giyé, hoóñikka giyé, Muhammadore tuwai no far. Te aite aite ítara hoçé foijjonto foóñiccé goi, zeçé niki Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam foóñiccé goi, eçé foóñiccé goi. Iya iya deikkó niya, ibá óilde Garos Sóur, ibár mazé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam loiyóre Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu loi 3 din 3 rait accíl gar ibár mazé. Te tuáñrare history zane fúnaiyum, zaga yó fúañti fúañti deháiyum, faro de óile beca beci share goijjó, oinno Rohingya báiyainde bóinainde sai fare fán, añár zuban buzé de ítara sai fare fán, history aró muúntu asé hoiyum. Sóiya macállah, faár ibá, ibá uggúa fattór, fattór ibár bútore uggúa de asé gañt, manúic ókkol nuwás foredde deikkó niya. Kiyé de asé eçé nofoliya nuwás fore, kiyé Allattú dua mage, endilla endilla, tuáñrare muúntu deháiyi, ya fisór dháko deháiyi. History yó alak alak gorí hoiyum. Eçé háttú leká asé Garos Sóur buli hoiyóre. Toi zaga óiye de, yián akéri usol, Mokkar mazé ibár dhoilla usol faár nái. Aijja Mokkar mazé dúl mikká óiye, duró deikkó niya, gom gorí kemeraye dehá zar, dehá no zar. Yián óiye de fisór dháka. Toi manúic ókkol beçiyain entú gólodde dekír, beçain entú góle, añára entú gólle aññí aiccí de endilla dekír, baki Allaye hoi fare hono hontú góle, ene hono nezam nái, beggúne góli óre de asé, giya goré, toi bútore góli dehái tuáñrare. E gañr ibá, yián zeçé bútore boiccí, ibár bútor Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam loiyóre, Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu loi 3 din 3 rait iyór mazé accíl, zeéñtte niki Mokkar kafer ókkole, yáni kotol goríbolla hoi sazic banaiyé, plan banaiyé, thaim ibár mazé. Walakin ibár fisóttu areggúa gañr asé, añáttu ibár dhoilla lage, baki Allaye becók hoi fare. Kiyólla hoilé ibár mazé entú yó dhákottú yó dahá za, dunú dhákottú yó dahá za, fisóttu yó manúic góli fare, ya muúntu yó manúic góli fare. Uibár mazé ekkán foóñt, fisór dhákottú dahá za, uá entú manúic aái no faribó, sairó dhákottú dahá za, bicí dhoóñr dhoóñr fattór ókkol. Aññí tuáñrare yiáno ziyarot goráiyum, ibá age ibá cúndor gorí só. Toi baade añár ekkána gorí dahái. Toi buzí faijjó né, ibá de asé Gaar Sur, ibár mazé tuáñrare Allaye hár musolman, ummote muslim zedún asé, bái boináin beggúnoré de asé, zaga yíanor mazé ziyarot goríbolla toufik douk. Zeéñtte zudi aiyódde óile añálla dua magiba, ar zudi no aiyódde óileyó yían saiyóre de asé añálla dua magiba. Hár ottór mazé Allaye de asé tuáñrare endilla Islamic video ókkol, yáni video goríyore tarik foijjonto loiyóre tuáñrare dahái faribólla Allaye añáre toufik dibolla dua magiba, zeduggún niki añár zuban buzóde manúic asó, beggúnoré hoóidde. Toi Mokkar kafer ókkol ibá foijjonto foóñsi baade zetún niki foóñsce, etúnor mazé Allah subhanahu wa taalar amor loiyóre Mocáye zal bañdí félaiyé, hoitor anda fari diyé, gaaror muúntu, zeilla niki gañtor muúntu. Buzí faijjó niya? Te etúnor mazé kafer ókkole hoódde, eçé zudi bútore manúic tákito, yáni Mocáye zal no bañgito, en hoiyóre de asé ítara wafes giyógoi. Toi tuáñrare, te etúnor mazé zetúnot kafer aiccé bóle, etúnor mazé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore hoódde Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhuye, yáni añáráre hono, yáni dekíbo né, ba tuáñrar théng hono dekíbo né, en hoiyé. Etúnor mazé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame hoódde, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame hoódde, "La tahzan, innallaha maana", yáni zendilla niki Allah añárar fúañti asé, en hoiyé Abu Bokkor Siddikore. Te baade Allaye de asé zodi basai loiyé, kuffar ókkol wafes giyógoi, yar uggúa gañre zibá hoiyé tuáñrar yá gañr óiye de ibá, añáttu bec bák ibár dhíla lage, baki Allaye becók hoi fare, ibár fisór dhák de asé uá, kintu hono manúic aái no faribó, góli faribó de sirif rasta óiye de yían. Aññí tuáñrare bútor oddó góli dahái, te aiyó sobor goró. Yá dekón niya, aññí góli diyé, ibá muk óiye de yían sirif, oinno dhákottu de asé góliyo no fare, oinno dhákottu de asé saiyó no fare. Toi Mocáye zal baindé, hoitor anda faijjé hoilé bec bák añáttu ibár dhíl lage. Walakin ibár mazé Gaar Sur hoi leká asé, baki Allahu alam, Allaye becók hoi fare. Toi iyór mazé 3 din 3 rait táikke Abu Bokkor Siddik oddúa Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam, yar baade Modinar ikká rowana óiye, yar baade, yíanor baade entú rowana ói, foóila cúror mazé ki lot faiyé de, yían aññí tuáñrare daháiyum, deikkó né foñtha, yíanottú góli diya. Yíanottú góli diya aññí ehón. Bicí dhoóñr dhoóñr fattór ókkol. Eré uggúa Pakistani bái góli oré dua mager, itattú ibár dhíl laiggé óibo tálla. Toi yar baade tuáñrare aññí video diyum de honnán hoité sailé, entú neeliyóre Modina rowana ói baade, Modina foóñsi baade, foóila cúror mazé ziyán Islamor foóila mosóit Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor nizor átot oddó baindé mosóit yían foijjonto, tarik foijjonto, incáallah, tuáñralla video ibá aníyum. Toi videore bicí bicí like goríba, subscribe goitté no foráiba. Yáni zendilla niki WhatsApp group hoó, zendilla social media hoó, hár zagar mazé share goríba, zendilla niki añárar musolman bái boináin de añár zuban buzé de, ítara de asé iín sai fare fán, ibrot hásil gorí fare fán, Allaye de asé añáre yó toufik de fán, tuáñrare endilla endilla zaga ókkol daháiyore, Saudi Arabor Islami tarik zin asé, endilla video ókkol añár channelor mazé faiba hár októr mazé. Toi iín zodi tuáñrattú saité mone hoódde óile añár channelore subscribe goríba, ar videore hon hon zagattú soódde yían please meherbani gorí tuáñra de asé añáre comment-ot zanaibá bóli acá gorír. Toi yían video fúraiyé eddúra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.